Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Juan Kapitulo 10, versikulo 10. Umay titulisan tapno agtakaw, agpatay ken agdadael. Imayak tapno maaddaan kayo itibiyag nga awan pagkurangan na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Napanon ti bas ang nagluganak. Anya nga ta? Agdiretso ako ni Jibalay? Wano? Ay, dumagasak man pa iti balay daan ti Martina. Mawawak namin. Inak makiinom. Jessica, dumagas ka pa dito'y tagsarsarita ta. Nakita dakmat gaya man. Wan auntie! Umaya kon! Agyaman nakiti danom auntie. Magmag na ako nga agawid. Ang mga nagururay kanyak ita ni nanang. Ang sumipngatan balasang ko. Apay numaturog ka laangan dito'y balay. Tainton bigatan ti panagawid mo. Auntie? 3 nga oras apagpag na manipod dito'y ili aging ka ijebalayo. Sigurado amarabian ka. Sige man laangan. Nagadayumot ngamin ti balay mi dito'y ili, auntie. Idi pa'y lang amin nga ibagbagakin ni nanang mo dito'y laangan ili nga agnaed. At damat sularyo dito'y laod mabalin nyo apagpatakderan iti balayo. Kasta kumamot ti kayat ko, auntie. Di mat kayat ni nanang. Mas kayat na kano iti sigod nga ayan mi. Saan nakasla ka na ti umalis iti pagnaedan anak ko. Nangruna kat dito iti nakairwamak apagyanahan. Saan kayo matkat di apilpilitan, nanang? No dito iti kayatyo. O di, sige. Ragrag sa kaklatan ti magmag na iti adayo, tapno makita kayo laang. Kabalak pa'y ba't trabaho anak ko. Napigsaak pa'y ba't kat. Ita. Kasanon, inton bumakit kayon. Kapilitan nga da kadwayo akanayon. Ay, oo na yun to'y anak ko ay Da kayon ti kasayaatan nga ina dito'y lubong para kanyak, nanang. Iso asaan kayo abaybayan. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Ay, agyaman anak ko. Bendisyonan na kakumati na marswa, iti kinasaya at mukanyak. Kamusta nga kasinsen? Agsubli ka manan iti syudad itangal daw? Manong Jonathan, kas iti sigod, back to work manan. Makita kat. Kasla, sikalaang ti kanay niya gawawit iti inayaw. Dagiti kakabsat mo, man-mano makitak nga may da bumisita. Kasadot damin ti kinaadayo ti pagpagnaanda nga agawid, manong. Iso asyak laangan ti umay. Nasaya at aramidam, kasinsin. Iso nga ituloy mo lang Manong Jonathan. Ingatong dagiti ima man nakatalikod. Sino kayo? Anya ti masapul yu kanyak? Tulisan kami. Isong erwar mo amin na kwartayo taited mo kanyak no di mo kaya tapalto ka. Sige, isurok ti ayan ti kwartak. Agpakpakaasyak. Di na kumapatayan. Di kagdanag. Di kay man basta agtungpaw kayo iti kayat mi. Adoy, alain yung arudan da ito idultulin ko akwartak. 10, 20, 30, aribo amin da ito Sige, panawan da ko man dito. Abangan mo dapay na yun na. Awanan, day talaang ti idultulin ko akwartak. Kita man? Patsyandak ko ba? Bangkbuk da ito Ket, Nagdakalagatan ti nakakabil ito
Ato talaga ti kwartayo, Sika bakit? Kwarta dagiti anak ko dayta. Impay dulin dala ang kanyak. Masapul nga irakid da kayo pa nga umuna iti poste. Sakya pumaraw kami. Narigatan? Amangan isuplong na kami kadagiti pan nakabagitilintay. Nauli mag-ita dito'y balay, Ha? Nakalukat matirwangan. Nanang! Nanang! Ayan nyo ka di! Ada, ito'y anak ko. Ha? Nanang! Anya tinapasama ka na kayo! Apay ang nakarakad kayo dito'y poste! Tinakawan da, anak ko. Anya? Baglakit din, tada nalipatak. Iso ang nagsubliak adagos iti kabigatan na iti balay mi, auntie. Tano saan? Jakla mo no niya tinapasamak ka ni Nanang. Nagawan kit din abain dagijay atap tao. Tauray bakat saan da pakawanan. Masapul nga i-report mo daytoy iti kapitan nyo. Wan, auntie. Kaya't kumat amatiliw kumadagijay nga awanan bain. Adan to matla pa kadidigraan da dagijay. Wan balasang ko. Dumtang to dayta kadakwada. Sigurado ak iti dayta. Apitan danto ti mading aramid da. No anya ti mula da. Isumatla ti apitan da iti kamaudyanan na. Tanglam na imbag ti bakat, Tiago. Da kayo manan. Wan boss, agtal na ka lang bakat Olivia. Nakita ka naggapo dito iti anak mo. Ang mga nuad da ti kwarta nga intednagan ka. Ited mo kanyak ti kwarta. Kunakon kat. Sika ti Pangulo na ito'y agrupo, Brando. Saan a Brando tinagan ko tapna mo? Dinak maalilaw. Gaputa uray nakaabungot kayo'y tinangisit. Mailasin ko ti timot mo. Awanan ka itibain. Kasta gayam, ha? Anay ko. Ayop kayo. Apetan yun to ti kastoy nga araramidan niya. Mabigbig na gayam, ha? Dahil nga rod ti parakan ka. Intan, Tiago! Wen boss! Nanang ko. Naitabonan din ayo, Jessica. Agawitan balasang ko. Imunan dagiti kakabsat mo. Diyak maaklon di po po sa yanti nami, auntie. Diyak maaklon. Naslagayat kundi mata. Pangaasim tadi ka agsaw iti kasta. Tauray kaskasan mo. At da kami amang ipatpatagkan ka balasang ko. Auntie. Ala, huston na itapa nagsangsangit mo. Tani, mailuyos na balasang ko. Anya ti mapaspasamagkan ka, kasinsen? Nag-resign ako iti trabaho. Kaslawan ganas ko nagtrabaho pa'y Manong Jonathan. Anya? Angam, sayang da dya trabaho. Natayan ni Nanang. Apay ko magtrabaho akpay laan. Nagsakit tinagam ko iti ipupusay ni Nanang. Aging gaita. Diyak pa'y lanaka mo po. Ading ko. Apay ada kami pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay akastoy tilinak kami. Ay, Jessica, ading ko. Patib karam ti pakinagam mo. Kasta, ti kasayaatan, nyaramidam. Tinasayaat. Dito'y kapaylabalay nga agyan, balasang ko. Iti kasta, saan ka ngagmaymay sa iji balayo, ijay away? Narikatan. Tano kasta nga aldaw ti Domingo, ako kuyog tayo amapan makimisa.
Mapantayo dumngeg kadagiti sasaw ti Apo. Sige. Dito yak pa lang rod balay yung agnaed, auntie. Ladingitak. Diyak pa'y sumurot kada kayo iti simbaan. Jessica, Kasla madadaol ti dimbong ti panunot ko, auntie. Ipatpatag ko ngamin unay day dinanang. Ngam apay anapasamakkan ko na ti kasjay. di mo ko maitulog ang maabak ti panunot mo, Jessica. Agkararag ka iti Diyos, balasan ko. Katulungan na ka. Saan akaya ti Diyos ang makitkita na tayo nga anak na nga agladladingit latan iti agnanayon. Panunutom ko ma, Jessica, ading ko. Adu pa'y dita. Tinaglakam iti adu arigat. Kasta talaga ti panagbiag. Nagduduma apan nubok ti dumtang. Ikamang tayo lang yan kinapo Diyos ti amin. Manong? Kas naku na, tinasanto na surat. Imay ti anak ti Diyos. Tapno maadaan tayo iti biyag. Iti likodan ti amin a kinadangkas a napagteng tayo. Wan manong. Katagyaman nak iti panangan andingay mo kanyak. Dahit ti kasapulak ita. Asino pa'y kumangay tagtitinulong. No saan ada tayo matlaang agkakabagyan. Jessica, ading ko, pang-aasim ko ma, tadenggenak. Aday singasing ko kan ka. Umasidag ka iti Diyos. Kat kumamang kakinkwana. Oh, kumusta ka, ading ko? Madlaw ko kit makaisam kay na. Sana akas idi. Akasla, di mo amo ti umisam. Ni Manong Jonathan mat. Pudnumat nga men. Ita, mayaten ti langam. Naamiris ko ngamin dagiti imbagam, Manong. Katpudno, masapol abumangonak. Uray kasano kasakit tinalaklak am ko iti biyag. Jak itulok nga iso ti mangdadaal iti panunot ko. Gusto ka. Iso nga ituloy mo latta tinarugya matrabaho. Parang to iti masakbayam da ita. No asino man ti kriminal anang patay iti inayo. Italik tayo latan kinapo Diyos. Wan Manong, kat ikarkararag ko. Asapay lakuma. Tamaikan iti hustisya ti pannakatay day dinanang. Bumabatan iti ban anang iluganan da kadata, Tiago. Mabuti nga. Nasip nga dito yung lugar. Anya nga tati aramidin da kadata. Talnakan, Tiago. Masapul nga agtong palta iti bilinda. Narigatan. Bumabata nga rodan, Boss Brando. Boss Brando! Jessica, dakasadabang. Ha? Anya day ta, auntie? Ni Brando nga anak ti amamok ijay kabangibang a barangay. Nasarakan da kano ti bangkay da iti kadua na iti maysa arangkis. Anya? Katipay dakas na. Adda nakabigbig kadakwada. Ana paglandag ayam a kriminal kan agtatakaw iti agduduma lugar. Diyos ko. Jaklaim pagarop. Apang ulo met gayam dagiti agtatakaw day ti Brando. Nukit kita kasla nagsingpat a tao. Nasaya at matanti. Tanagpulon dagita a kriminal. Oh, ading ko. Malmalpasan ti balay nga patpatakder mo Wan nga rod Manong. Adamat na urnong ko, gapoy ti panagtrabaho. Iso ti inusar ko. Agyaman tayo kinaapo Diyos. Tanaka move on kan. Wan nga rod Manong. Katdakkel ti pagyamanak kan ka. Tasika ti inaramat ti Diyos anang tartarabay, kan nang bagbaga kanyak. Tapno agpatuloyak iti trabaho, kan panagbiag ko. Inaramid ko laeng ti pagrebeng nga katumulong ken ka, ading ko.
Kaputa, mariknak, no kasano kasakit iti tinapasama kiti biyag mo. Jak mailadawan idi ti sakit tinakam ko. Dandani na dadail tinalimbong a panunot ko. Ngamgapukan ka. Kan kada kayo anang bagbaga kanangan anding ay kanyak. Nalawlawagan metla ti panunot ko. Tilubong napnuan iti nagduduma apakariribukan. Ano maminsan saan amaliklikan ti idadateng na. Ngamkas ko natin na santuan asurat. Imay ti apo kada tayo tapno maadaan tayo iti namnama nga agpatuloy iti biyag. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Glenn Binawe. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.